ami dijonore Simoni ar Itinare jora bani dibong. Hukum di pariba na pariba? Oye. Ei dongor, dongor. Dijonor sobon ek jonomot ecche puron olo. Dijonor sobon ek jonomot ecche puron olo. Soge sog rinise bana dijone, mone mone hoda hoi sobono dijone. Hojpanar satro sakki tui, jonoman, jonoman. Dijonor sobon ek jonomot ecche puron olo. Emonan goda jonoman, horoi thebo bojoman. Emonan goda jonoman, horoi thebo bojoman. Aujor mono dor huli, sajebong sugo songsaran. Dijono monayo auje sajeni, jedokke hottini ebong dijone. Sugo dugor sowari oile ki jonoman, jonoman. Dijonor sobon ek jonomot ecche puron olo. Fagunor phulo do sona ronge bori thok, mono hurumot bori jor hojpanagan. Bekkunore juju gojangor, ecche olode hi nang hoide asirbattan lola tara. To bekkune olode amar ei video ani degile ekkena nuo bo ebong nuo jamette ekkena bek bek guri prarthona guri diba, jate tara sangsarik jibon jate sugi oi para. Bekkune jara jara olode amar ei video ani degiba obossoi bek bek gurine, jara olode bobo ebong jameibottun boyose jara boro tara ekkena ashirbad guri diba ebong jara sigon tarayo subo kamona guri diba de aide, tara jate dampotto jibon jate sugi oi para. To bekkune gom thakko, bekkunotte olode subo kamona thelo.